Théâtre du Dragon pour une représentation exceptionnelle de Roméo et Juliette. Oh, cher ami, vous avez pu venir. Quelle joie! Oui, vous avez de la chance. Je suis une critique très demandée en ce moment. Alors accélérez le mouvement. Deux petites minutes, je vais chercher ma partenaire. Où vais-je trouver une Juliette? Elle va me massacrer. Ça fait des semaines que j'essaie de trouver une partenaire, mais tout le monde a peur des dragons. Juliette. C'est elle, c'est ma Juliette. Enfin, je l'ai trouvée. Juliette. Ma Juliette, maudit chasseur d'autographes. Aucun respect pour l'intimité des stars. Mon Dieu, ça va être l'heure de la représentation. Oula, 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 oula. Un article sur moi. Enfin, c'est la chance de ma vie. Interdit de déranger la star. Plus tard, les autographes. Ça vient de petites secondes. Si la pièce ne commence pas d'ici une seconde, j'annule mon article. Enfin, c'est pas trop tôt. Des torches plus brillants. Beauté trop précieuse pour qu'on la possède. Trop exquise pour qu'on la perde. Est-ce que mon cœur a aimé jusqu'à présent? Ah, que mes yeux se déroutent. Jamais je n'ai vu la vraie beauté avant ce soir. Tu es une Capulet. Et je suis un monde aigu. Mais tes parents ne seront pas un obstacle pour moi. Il n'y a plus de péril dans ton regard que dans leur épée. Je ne suis qu'un chevalier sans armes et sans armure. Voilà, Mercutio, mon joyeux ami, toi pour qui la vie n'est que comédie. Regarde ma Juliette, sa beauté est suspendue à la face de la nuit comme un riche joyau. Où vas-tu, Mercutio? Au revoir, Mercutio. Oh, chère Juliette, ta beauté est une promesse de bonheur. Mise en scène, Ringarde. Quelle lumière perce à cette fenêtre? Voici madame, oui, mon amour. Mais elle parle. Non, elle est silencieuse. Oh, Juliette, j'escalade les murs avec les ailes légères de l'amour. Me laisseras-tu insatisfait? Oh, belle nuit, à cause de toi, j'ai peur que tout cela ne soit qu'un rêve. Acteur pathétique. Oh, brave Mercutio, c'est tout ce qu'il reste de toi. Tu as péri, Mercutio, noble victime. Laisse-moi te venger. Hein? Tibalt, toi aussi, ne touche pas à ma Juliette. Tu ne m'échapperas pas. Ce sera toi ou moi. Mais il massacre la pièce. Quelle honte, quelle horreur. Oh!
câble, non! Oups. Juliette, oh mon amour, ma femme, rien ne saurait triompher de ta beauté, pas même ton passage de vie à trépas. Je vais te rejoindre, mon aimé, toi qui préfères l'au-delà à l'eau de la mare. Ainsi, par un baiser, je pars te retrouver dans l'autre monde. Juliette, chante! Mais comment est-ce possible? Ma vie n'est qu'un chimère! Je suis le jouet de la fortune! Heureusement, peuplant mes nuits, perce une lumière constante! C'est l'Orient! Et Juliette en est le soleil! Juliette! Juliette! Pardon? Juliette, votre renaissance vous a transformée! Oh, Juliette! Ce qu'il vous faut, c'est des rôles sur mesure. Shakespeare, c'est gentil. Mais il faut muscler tout ça. Dragonzilla, voilà ce qu'il vous faut. Sans oublier la suite, Dragonzilla 2 contre Richard 3. Vous croyez? Vous croyez? Dragonzilla!